Rechon. D'aquí entrò aquí, un rechon, rechon redon, rechon chòmi, se truca al solelh naissent. Rechon niblós noirit de vent, remembrança ondejanta, remembrança mormolhanta. Rechon miratge de color, broma d'idor venguda d'alhors, sonoritat de non sap onte. Mot mistèri, mot trufandièr, mas sons qu'aital non tombaràn dins lo trauc del delembrièr. D'aquí entrò aquí, un rechon, rechon redon, rechon chòmi, se truca al solelh dintrant. Aquel poèma, Rechon, se tròba a la fin del libre que ven de sortir, qu'ai escrit sus mon oncle Pèire Miremont, qu'èra un escrivan pro prolific, un felibre del sègle passat. E ai botat aquel tèxt a la fin per montrar un pauc mon caminament. A la debuta, ma motivacion es escrita en francés. E perque, per montrar que l'influéncia qu'agèt mon oncle sur ma motivacion per escrire e assajar de comprendre un pauc mai çò qu'aviá escrit. Perque rechon, rechon, qu'ei la lenga qu'ei venguda tal un rechon del fons d'un gorg, belèu, per ieu. Qu'ei un pauc la vergonha quand trobèri tot lo libre de mon oncle e que podiái pas comprendre tròp çò que disiá, me sei botada a l'aprendre un pauc mai e ai descobèrt una lenga talament rica que me sei botada a trabalhar. E quand lo besonh per ieu d'exprimar qualques emocions venguèt, qu'ei naturalament dins la lenga nòstra qu'aquò venguèt. Ai començat per escrire dau poèma dins las annadas 2002, un poèma que fuguèron botats en musica per Yannick Guédec. Donc, lo premier tèxte son dau tèxte de cançon, fuguèron editats per Novelum. E après, dins las annadas 2006, 9, un autre recuèlh de poèmas, Endacòm mai, qu'ei belèu un pauc mai abotit, qu'aviái trabalhat un pauc mai la lenga. Mas escrivi totjorn quand ai qualques emocions. Pòdi pas escrire sens, me cal qualquarren que me tòca priondament, pensi que, e perqué ai escrit en occitan, segurament perque aviái aquò dins lo priond de ieu, e qu'ai, aviái pas jamai escrit en francés, mas qu'ai, que pensi que qu'èra en qualque luòc. Pensi que la poesia èra per ieu lo biais lo mai aisat e espontanèu per exprimar quicòm qu'aviái de longa al priond de l'alma, qu'ei vengut naturalament. Pensi que segurament l'influéncia de meu oncle. Ai trabalhat un pauc en qualques escolans de lo Ranvèrs de Sarlat, perque belèu qu'avián auvit que mon biais de parlar, qu'es lo sarladés, que avèm qualques particularitats, e en lo petit, avèm fach un pauc de, ai escrit qualques tèxtes per los enfants. E quò faguèt l'objècte d'un libre tanben, quò fai qualques annadas, sabi pas, 5 o 6 ans belèu.